Chabi off ka·bo. Chabi off ka·chengbo, chabi. Chabiko off ka·bo. Maki gakjok. Brake. Pedaloba gilja nokde agajokon. Girls Secondary School, Bhetaldova. Bhetaldobara. Bachi, uarangchi. Matani mana sei. Ringsinpara re·gipa iankon ba. Mas mas harakpa. Gita re·ba, da·o gita re·genma, gita re·genma jajangjok. Gisep gisep on·kaero. Upper Ringsim, da·side Lower, ia Upper. Ada ia andal screen ekbare bagita. Sida mo? Sida sakande. Chel·ama jingtang aro. Rubber. Screen. There we go. Andal screen-e dogipana. Andal, andalba dakangjok. Bimingni kri timing de ong·enga. Lo, mikka, jingode. Off-road. Nah. Andal screen atem andal, andal, andal season. Apa itu tepatnya? Off-roading on Suzuki Gixxer SF350 first time. Fairing jokode. Bike-ko man·bajaode. Aro nanggen ro. Aro nangna monokonde. Netin uchi mairokom. Magen. Oh. Fairing nangna genba ne? Pura off-road. चला तो सकेगा, लेकिन बाइक के लिए संभाल के चलाना पड़ता है। Ngai jokma? Nikita na nikita. Urung ba. Bagan dong, bagan. Bagan chara bakpara. Bagan chara. Chara apli bejok tanang Raksam. Football amaniko. Mat, mat, anba andal langbi anjok. Ianode. Namo. Boni. Boni kajok. An·sengama. Andal scratch ong·na re·ba da·alde. Me·asa ong·ode chawari iba jawa, nakarang ong·ode. Andal scratch ong. Iba jawa, iba jawa, chawari de. Chawari iba jawa, cha, mangade me·asa ong·oba, iarang ong·ode. Singade re·bagen, bagan bang·a. Bagan. Mo fitness. Bimingni kri kri andal andal daka jokpajok dana. Andal bibiaba. Oh. Jo, ia sai post dakpilde. Sipling dakpilde. Buringa. Ojan gisik sana bijok ne? Ai, nawat pujok. Ayo. Changsa saldo nakmanina saldo makai sokicha. Ya, ni bote changsa saldo manide. Saldo rok rok aku sama makai sok. Wow, wow, wow. Iya. Wow. Changgittam, changgittam. Yo, dukung duk makan. Changbri ong·e jok, changbri. Sokjokna. Woi, woi, ben damana. Ayo, gadu cek. Ayo. Tuh. An·sengma? Aro saldo chimgiparang dongode bilongen an·sengbata. Makre damakode ramram manderangde agital dokmanja. Biasan dokna man·a iakode. Agital. Naba dokchimgipa changkande. Aya, argi dok, ya, argi dokai dongja. Loi de mo. Na dokna sangama? Ha? Na·simang ia apsan footage-kon Gumini channel-kona noksiko niksona gita man·gen. A·chik a·songoni damsa dingtangmanchagipa ro·ongko nina gita chinga re·baaha. Ian West Garo Hills District-ni ning·o Andalskre songo donga. Ian North-ba sepangaijok, dakemina ian West-e man·anga. Ia West Garo Hills District-ni ning·o ong·a. Dakemina Andalskre minggipa songo donga. Dakemina re·bana sikenchim ong·ode ia Gokol ba pedal doa gitaba re·bana gita man·gen. Dakemina da·o chinga je biapkon ba je ro·ongko nina gita re·bachim, da·o iani kosakon anga Dakemna ia ro·ong, an·chingni pangnan nikronggipa ro·ongrang gitan apsan ro·ongde, indiba iani gam·anirangsa namen dingtanga. An·ching science-rangoba poraie man·a. Ia dake gam·ani gimin, iano rong·sang gnang gita dakemna ia ro·ong dingtange gam·gipa ro·ong ong·a. Da·o na·songna iani gam·ani ku·rangrangkoba anga dokemna mesokatgen. Mai dake iani gam·anirangara ong·a, na·song knae niangna gita man·gen. Ia dake gam·a dingtangmancha. Jekon an·ching salang ia re·anggipao Songsak Jamge Rong·gurao dongachim ro·ong. Apsan daken ia dake gam·a. Ia knana gita man·gen, dake gam·a dingtangmancha. An·chingni pangna knarongenggipa ro·ongrangko doke nie dingtanga ude, uni gam·anide. Ia da·o nibo. Iaba apsan ianchim indiba iade dingtangmancha bretemna ia kosako gata gata dake, kingkipa dake donga. Aro iani bimingkon Makre Dama inemna minga inemna agana, indiba maini gimin iako Makre Dama mingachim, chingna da·o ia somoio talate on·na man·gipa dongja, indiba chinga man·genchim ong·ode, songni nokni manderango sing·e sanemna, ja·mano na·simangna agan talatanirangko dakanggen, na·simangna uiatgen, maini gimin iako Makre Dama mingaha, indiba da·alo chingni re·bae niade, chingni am·sande nina ma·siani gitade, Makre Dama inesa minga inemna agana. Dakemna iani ro·ongni gam·ani namen dingtangmancha, an·chingni pangna knaronggipa ro·ongni gam·a gita ong·ja. Ian dingtanggipa ro·ong ong·achim apsan iade, indiba iani gam·anide dingtangskaja. Indiba iade dingtangskara iani gam·a. Dakemna da·o dingtang dingtang manderangba doke niangjok, bisongni doke nianganirangkoba na·song nikna gita man·aigen video. Wangalao dokenggipa an·chingni damarangko maike dokachim dakerangba doke mesokatjok, na·song uarangkoba niangna gita man·aigen, unigimin joljol video-ko niangaibo. Iarangde gam·a, indiba iade gam·jajok. Iarangde gam·jajok, indiba iade gam·a. Ian arkangatbo. Manjok. Iade 08 vlogger. Welcome to back my channel.